Masuugami inoqamminut, annermi ilaquttaminut. Ilaquttani pinaveersaartorujorujussuugamigit. Saami sumik arlaannik ippinnartumik pippata ila oqaluuteqqissaarlugit. Ila imaattortut ilinniartitut ippillugit. Ja. Inuunerigamiuk taanna. Ja. Toortip. Taamaakkami aamma inuttut misigisalik pillugit aamma atuakkiorsinnaaneq pigisimavaa. Ja. Pigisimavaa qamani inuunermi ilaani. Tassa taanna pigineqartigut inoqamminut pissusaa aamma nalinginnaasuunnginnami. Soorlu oqaatigereerpara inoqatini, arlaatigut immaqa innarlulaarsinnaasumik pippat oqaloqatigisarpaat. Ila inuunerup nuannersuulluni ingerlaavarnissaa. Aamma pingaartumik ilaqutariinni. Ila taanna tunngavissikkumasoq taanna pigiumasoq. Taamaattumik ilaqutariittut, ittumik meerarpassuit, uisakungan ilaqutariinnut sunniuteqartorujorujussuuvoq. Allaalaartutut misigisimasarpara uanga. Ila soorlu inuunerissaarnissaq, torissumik inuunissaq tamakkua pillugit. Uagut allaat oqaloqatigisarpaatigut. Tamatta pissarsiaqarfiginikuuarput meeraanitsinni najortarnermimmi aamma. Taava inooriaasia taamaakkami. Ja. Taamaammat aamma inuit iluarisaannik, tusaruminartitaanissaq aamma atuakkiortarpoq. Ja. Ja. Tassa iluni taanna pigivaa, qamani Ja. inuunermini. Ja. Ja. Inunnguutitut pigigaa Ja. taama malugisarpara uanga. Allatummi anaana illit eqqaamavik? Allatut soorlu nunaqqatitut imaluunniit soorlu atuakkiortut, imaat atuakkiortutut sammissartagai taakkua aamma eqqarsaatigalugit illit qanoq oqaaseqarsinnaavit aamma? Tassa isumaqarpunga nunaqqatimminut tamanna tunniussataqartartoq. Oqaatigereerpara inuit naak pikkunigit arlaatigut uniffigalugit oqaloqatigalugit taanna pissuserisarpaa. Taanna pissuserigaa uagut meeraagallaat usikattartorujussuugatta taama ittukkunniittaqigatta. Ineqarfigalugillu. Taamaakkami qanittuaqqamut tamakkua anaanama qatanngutai. Qanittuaqqamut inooqatigisaratsigit. Taamaammat pissusai aamma paasisarpagut qanoq ittuut. Qatanngutigiippassuupput taakkua, qatanngutigiikkaluarlutik aamma pissusaa soorunami assigiivinnginnamik. Taamannak uanga tassa maluginiartarpara Dorthe allaavoq, inoqamminut pissusaa allaavoq. Qatanngutiminilluunniit. Naluara suminngaanniit taanna pissarsiarisimaneraa. Kisianni tassa malunnartorujussuuvoq. Ja. Nunaqqatini Qeqertarsuatsiaarmiut, tassa maluginiartarpara aqqusineq ingerlagunik naapitigut uniffigissavaa. Taava oqaloqatigilaarlugillu. Taamaattunik immaqa Qeqertarsuatsiaat aamma periutsit ilaatigut pulaffigilaartarsimassavaa sumut ippigisaqaruni. Taava taanna inoqamminut apuukkusuttarpaa. Taanna pissuserigamiuk Dorthe. Tassa taamaammat uanga aamma inuttut nuannarisorujussuunikuuara. Immaqa ajanni imakkua ilai Vallakkut, Suusaakkut, Najakkut, tamakku pigaluarlugit kisianni Dorthe immikkooruteqalaarami. Taamaannariaasiit immaqa uanga malugisimanerlugu soqutiginninnera allaagami. Allaagami soorlu takorusuisinnaanera, oqaloqatiginnilarsinnaanera uani soqutiginartuugami. Tassa taanna pissuserivaa. Aamma maanna ukiorpassuit qaangerusareeraluartut piorunnermigut nunatsinni. Uatsinni ilaquttatut qamaniittuaannarpoq. Oqariartuutaa ilaa pigiuakkagut qamaniittuaannarpoq. Atorfissaqartut, inuunermi aamma atorfissaqartut. Tassa taama sunniuteqartigu inuiaqarminut, pingaartumik nunaqqatiminut ilaquttaminullu. Uanga soorlu aappara meeqqiuleqqaaratta, meeqqavut mikisut. Qeqertarsuatsiaani pigaangatta. Allamiissanngilasi uagutsinnukassaasoq, uagutsinniissuusi. Naa namminneq inikikkaluarlutik ilaa soorlu. Tassa akueralugu ila tappikaniittarpugut. Nuannikasillaaq. Allamik qunajattaat. Kisianni toorsimaleriarmata ima isigiortilaat. Tamarmik imaattortarami. Ja. Allanngornaja. Aamma eqqaamasarpara Qeqertarsuatsiaanut kapisillit piniagaaleqqaarmata sivisuumik kapisiginniarusulluta taqqavaniikkatta. Paasigammiuk alla uatsinniissuusi, uatsinniissuusi. Ila tassa taamaattarami. Tassa taakkunaniippugut qaammatip aappaa affaa missiliorlugu. Kapisiineq aallarnerput iluatsillugu. Nuannertorujorujussuusoq. Aamma najoruminartaqigami iserfigalugu. Qujanaq.